МугӀират ибн ШуӀбас дийцина, баккъалла Делан Элчано элира аьлла, Делера салам-маршалла хилла цунна. Мусас хаьттинера АллахӀ Деле, ялсамани чохь уггаре лахара даржехь верг мила ву те аьлла. АллахӀа элира Мусага: иштта и къонах ву-кх иза, вогӀур ву иза ялсамани чу водуьг, ялсамани чу ваханчул тӀаьхьа цуьнга эр ду-кх ялсамани чу гӀо аьлла. Цо эр ду-кх тӀаккха: муха, хӀай везан Дела, нах бисна-кх шайн хӀусамашка, дӀалецна-кх цара шайн меттигаш. Цуьнга эр ду-кх тӀаккха: хьо реза хир варий хьайн хилча, дуьненан паччахьашийн паччахьан дег хьайн хилча реза хир варий хьо аьлла. Цо эр ду-кх: реза ву ша, хӀай везан Дела, аьлла. Цуьнга эр ду-кх тӀаккха: и делли ша хьуна, кхин оццул, кхин оццул, кхин оццул, кхин оццул делли ша хьуна аьлла. ПхоьазлагӀа олучунна эр ду цо: ша реза ву, хӀай везан Дела, аьлла. Эр ду цуьнга: иштта и делли ша хьуна, кхин иттуза сов делли ша хьуна аьлла. И делли ша хьуна, кхин оццул иттуза сов делли ша хьуна аьлла. Хьуна хир ду-кх хьан дегӀан мел дезаш долу хӀума, хьан бӀаьрг мел Ӏаббош долу хӀума. Ла илаха иллаллахӀ. И ду-кх и ялсамани чохь уггаре лахара хир долу дарж.